Zaman hayır olsun, kızım. Zaman hayır olsun. Nasıl yapêrsın? Bän resimneerim. Gel otur bakalım şöylä. Birkaç soru sana soracez, kızım. Senin adın, soyadın ne? Benim adım Ksüşa, soyadım Ekmekçi. Kaç yaşındaysın sän, kızım? Bän 6 yaşındayım. Neredä yaşêêrsın? Bän yaşêêrım Çadırda. Peki aylendä kim var? Mama Lüda, boba Mişa, kardeşim Mişka hem bän. Gözäl. Gözäl. Nereyi gidersin sän? Neredä üürenersin? Bän giderim Georgiy Sırtmaç adında gimnaziya uşak başçasına. Gözäl. Angı grupaya? Angı grupaya gidersin, kızım? Bän giderim hazırlık grupaya. Ne beenersin orada yapmaa? Bän beenerim türkü çalmaa. Başka? Oynamaa. Başka? Şiir annatmaa. Şiir annatmaa. Ne gözäl, gözäl. Kızım, banyada biz naşey yapêrız? Bir şiir annatsana. Bän derimi yıkêrım, bän üzümü yıkêrım, benim üzüm pak, ellerim dä pak. Saçları taraklan taradım, aynaya hem bakındım. Ne gözäl.